Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan hai. Jadi untuk mereka lah yang tak dapat masuk Google Meet saya, tak jelas. So saya buatlah satu video ni untuk kamu ulang kaji dan lihat semula bagi mereka yang dapat ikut kelas saya secara Meet. So ini adalah dalam tajuk Introduction to Organic Chemistry lah, iaitu Basic Reaction of Organic Compound. So first kita akan belajar tentang covalent bond cleavage yang terbahagi pada dua, iaitu homolytic cleavage dan heterolytic cleavage. Jadi covalent bond cleavage terbahagi pada dua lah. Ada homolytic, heterolytic. So kita pergi satu-satu. So homolytic cleavage dia berlaku pada non-polar bond. Non-polar bond, ingat balik, dia adalah atoms yang sama dia punya electronegativity dia. Contohnya bonding antara bromin dengan bromin, klorin dengan klorin. Ni dia non-polar sebab dia same electronegativity. Ataupun bonding karbon dengan karbon dalam ethane. So kalau kita tengok karbon dengan karbon yang di sini, kita panggil non-polar bond sebab dia punya electronegativity sama. Jadinya kita punya single bond ni akan break. So bila dia break, setiap satu akan dapat satu unpaired elektron. Sebab dia mempunyai electronegativity yang sama dan hasilnya kita akan dapat free radical. Berbeza dengan heterolytic cleavage. Heterolytic cleavage berlaku pada polar bond. Contohnya HBr. So kita tahu hidrogen more electropositif. Kita punya bromin more electronegative. So ada perbezaan dari segi electronegativity. Dan juga single bond ini akan break unsymmetrically, maknanya tidak adil. So kedua-dua bonding electron are transferred to the more electronegative atom. Contohnya hidrogen dengan bromin kan. So kita tahu bonding elektron ni kita ada dua. We have two bonding electron. Jadi bila bond single bond ni break, arrow kita akan pergi pada bromin. Kenapa pergi pada bromin? Sebab bromin lebih elektronegatif. So bila dia lebih elektronegatif, dia akan ambil kedua-dua bonding elektron. Jadinya bila kita punya bonding ni dia break secara tak simetri, itu yang kita akan membentuk cation dengan anion. Jadi kita patah balik, free radical ni kita dapat daripada homolytic cleavage dan juga dia ada unpaired elektron. So inilah contohnya. Bila kita nak menunjukkan free radical ni berlaku, kita akan gunakan half-headed arrow. Ini kita panggil half-headed arrow. So setiap satu half-headed arrow ni akan bawa satu elektron. So kita ada bonding ni, kita punya single bond, dia break. So setiap satu klorin akan dapat satu unpaired elektron. That's why kita akan dapat free radical. Carbocation pula kita dapat daripada heterolytic cleavage. Cuma kalau cation dia general kan. Kalau cation dia general, Na+, Mg2+, ini kita panggil cation. Tapi kalau carbocation dia merujuk pada carbon atom yang ada positive charge. Itu yang dimaksudkan dengan carbocation. Jadi kita punya free radical dengan carbocation ini ada dia punya stability dia. So stability dia kita kelaskan pada primary, secondary dan juga tertiary. Kalau carbocation stability, kita depends pada alkyl group. Sebab alkyl group ni dia bertindak sebagai electron donating group. Dia boleh donate elektron untuk stabilize positive charge pada kita punya carbocation. Contohnya kalau kita lihat, kita ada methyl carbocation C+. Ini kita panggil methyl carbocation. And then kita ada lagi satu carbocation. Yang ini kita ada, kalau kita lihat pada this carbocation, we have 2 R group. Kita ada 2 R group. Jadi untuk carbocation ni kita akan panggil dia sebagai secondary carbocation. Jadinya methyl group ataupun kita panggil alkyl group ni yang ada di sini akan provide stability pada kita punya positive charge dekat carbon atom yang berkaitan. So that's why kita boleh tengok the stability of carbocation increases, dia meningkat with the number of alkyl group present. So basically kita boleh lihat antara methyl carbocation dengan secondary carbocation akan lebih stabil berbanding methyl carbocation. Sebab secondary carbocation dia ada banyak alkyl group ataupun R berbanding methyl carbocation yang langsung tak ada alkyl group. Apa kegunaan alkyl group? Kita patah balik. Alkyl group ini dia boleh stabilize positive charge pada carbocation. Jadinya stability ni kita boleh lihat berdasarkan berapa jumlah alkyl group yang attach pada kita punya C+, iaitu kita punya carbocation. So methyl cation ni yang paling tak stable. Sebab apa? Sebab dia tak ada alkyl group langsung. Compare dengan primary carbocation, dia ada satu alkyl group. And then
Compare pula dengan secondary carbohydrate ion, dia lebih stable sebab dia mempunyai 2 alkyl group. Manakala tertiary carbohydrate ion paling stabil sebab dia mempunyai 3 alkyl group. Okey, kalau kita nak pergi pada free radical stability, dia punya stability sama sahaja dengan carbohydrate ion, iaitu dia bergantung kepada number of alkyl group yang attached pada carbon atom with unpaired electron. Okey, so kalau free radical punya stability increases, dia meningkat bila alkyl group pun meningkat. Jadi contoh hampir samalah, ya, di mana kalau kita ada methyl free radical paling tak stabil, compare dengan primary free radical dia ada 1 R group. Okay, and then compare dengan secondary free radical dia ada 2 R group, dan tertiary dia ada 3 R group. So kita boleh lihat tertiary free radical paling stable. Sebab apa? Sebab dia ada banyak alkyl group, and then followed by secondary, primary dan juga methyl free radical. Okey. So, kita masuk pula pada type of organic reaction. Basically, untuk type of organic reaction, okey, kita ada 3. Yang pertama, we have addition reaction. Okey, addition reaction akan berlaku pada organic compound yang ada multiple bond. Contohnya, kalau kita ada alkene. Okey, alkene ada multiple bond kan? Dia ada double bond kan? So, dia react dengan HBr. So, kita akan dapat kita akan dapat bromoethane. Jadi di sini, ciri-ciri yang kita boleh lihat, yang pertama, daripada unsaturated hydrocarbon, iaitu ada multiple bond, dia menjadi saturated hydrocarbon. Okey, maknanya daripada double bond ataupun jadi multiple bond, lepas tu dia terus jadi semuanya ada single bond. Okey, tak adalah semua, tetapi kita boleh lihat number of bonding tu meningkat. Dan kemudian kita boleh lihat dari segi number of atom. Number of atom dia pun meningkat. Kalau kita lihat di sini, kita tambah lagi 2 atom. So, macam tu cara kita untuk identify yang ini merupakan addition reaction. Ataupun dia boleh berlaku dalam carbonyl compound juga. Contohnya, okey, so kalau kita lihat lagi, okey, kita tambahkan dengan HCN. So, kita akan dapat okey, dari sini kita boleh lihat yang asal kita ada multiple bond dekat karbon yang berkaitan ni, dan pada karbon yang di sini dia dah berpecah menjadi single bond. Dan juga kita boleh lihat pertambahan number of atom. So, itu untuk contoh addition reaction, di mana daripada multiple bond dia jadi semua single bond, ataupun dia akan jadi saturated hydrocarbon lah. So, kita pergi pada yang kedua. Kalau yang kedua, substitution reaction, iaitu penggantian. Jadi, penggantian ni kita boleh lihat di mana atom or group of atom in a molecule is replaced by another atom or group. Okey, maknanya digantikan, mengganti. Jadi ciri-ciri di sini, yang pertamanya kita boleh lihat number of atom, okey, not change. Number of atom tak berubah, tetapi type of atom, group of atom itu yang berubah. Contohnya kalau kita ada CH3, maknanya kita dapat lihat kita ada 6 hydrogen atom. Tetapi bila reaction berlaku, okey, kita boleh lihat hydrogen atom kita ada 5, dan satu lagi hidrogen kita dah digantikan dengan klorin. Okey. Ataupun contoh yang kedua, di mana berlaku pada benzene ring. Kamu kena ingat benzene ring punya formula C6H6, di mana kita punya hidrogen attach pada setiap kita punya carbon atom. Okey. Jadi bila substitution berlaku, salah satu daripada hidrogen atom kita ni digantikan dengan halogen. Okey. Ataupun kalau kita lihat yang ketiga, reaction yang berlaku dalam haloalkane, di mana kita punya bromine atom digantikan dengan OH group. Okey, so daripada haloalkane dia berubah menjadi alkohol. Itu untuk substitution reaction. Manakala untuk elimination, senang sahaja untuk kita identify. Okey, so dia kata a reaction in which atom or group of atom are removed. Maknanya kita dah buang from adjacent carbon atom of a molecule to form a multiple bond. Maknanya di sini kita boleh lihat elimination reaction ni adalah berlawanan dengan addition reaction. Kalau addition reaction daripada multiple bond, dia jadi single bond. Tetapi kalau elimination reaction daripada single bond, dia menjadi multiple bond. Dan kita boleh lihat the number of atom also decrease. Okay, kita boleh lihat from single bond
dia jadi multiple bond become multiple bond. Dan juga ciri yang kedua, number of atom decrease. Okey, dia berkurang. So itulah cara-cara untuk kita identify sama ada kita punya reaction ini apa jenis dia. Adakah dia elimination, adakah dia substitution, dan adakah dia addition reaction. Okey, itu sahaja. Sekian, terima kasih.